Ханның қайсар ақыны, ұлттың рухани анасындай жастар жүрегін жалындатқан Фариза Оңғарсынованың өлеңдеріне арналған ән кеші. Өлең жазу түн қатып. Ешкімге ұқсамайтын өзіндік үні бар қайсар ақын қыздарыңыз Фариза Оңғарсынова. Өмір деген махаббат. Жаратылыстың өзі сол жақсы көрген тұрады ғой деп ойлаймын. Поэзияны түсіну, әнді, сазды, жүрегімен сезіну деген бұл ананың сүтіндей нәрсе. Ұлттық шоудың төрінде қоғам қайраткері Фариза Оңғарсынова.